Oke. Oke, kita akan mulakan. Selamat petang saya ucapkan kepada Cikgu Hasnita, Cikgu Azrinah pun ada juga di Google Meet kita pada petang hari ini. Rekan guru, sekiranya Cikgu tidak perasan, dan juga para pelajar yang Cikgu kasihi. Jelas, Cikgu. Oke, terima kasih respon. Oke, pertama-tama Cikgu minta maaf sebab tidak dapat meneruskan kita punya kelas teman pada pukul 2:30 tadi sebab ada masalah. Kita tahu lah di kawasan Ranau ini pun masih lagi ada habiskan dalam tempo sejam ini, dan Cikgu coba untuk ringkaskan ataupun Cikgu coba untuk padatkan Cikgu punya penerangan dengan menggabungkan ilmu pengetahuan supaya boleh diserap ataupun boleh dipahami oleh pelajar tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3, dan sebagai ulang kaji bagi pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5. Oke, Cikgu ucapkan selamat petang semua. Dengar nggak suara Cikgu semua? Lambai-lambaikan tangan dulu. Di bahagian message. Oke, terima kasih. Oke, sebelum Cikgu berteruskan, Cikgu mau ada komunikasi kita di dalam message saja. Nanti kalau Cikgu tanya ataupun suruh kamu type sesuatu, nanti Cikgu mohon untuk kamu type, boleh? Boleh, kelas? Boleh? Oke, kalau tiada di message mesti keluarkan suara ya. Jadi dua saja. Kamu keluarkan suara atau type di message. Itu saja, ya. Oke, ada respon. Oke, hari ini kita akan belajar tentang sesuatu yang mungkin susah bagi sesetengah pelajar, tetapi ini sangat penting juga untuk kamu ketahui tentang golongan kata ini. Cikgu bagi pengenalan awal, yaitu dalam untuk menengah atas. Cikgu fokuskan untuk menengah atas sebab kita dalam situasi-situasi sekarang sangat genting bagi pelajar tingkatan 5. Untuk soalan morfologi nanti dikeluarkan dalam soalan 1 lebih kepada membina ayat. Jadi apa yang Cikgu terangkan pada petang hari ini, dia lebih menjurus kepada membina ayat. Jadi sangat penting untuk kamu paham pada petang hari ini. Dan apa yang akan ditanya dalam SPM nanti ada dua saja, yaitu membina ayat daripada kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif. Itu untuk soalan tingkatan 5, ya. Membina ayat daripada kata kerja transitif, dan juga yang kedua adalah membina ayat daripada kata kerja pasif dan kata adjektif. Boleh paham? Ada dua saja, sama ada kamu bagi respon suara kamu ataupun message, supaya Cikgu dapat pastikan yang kita masih dalam online. Yang ini dapat kelas. Untuk soalan SPM khususnya. Halo. Oke, Arniza ya. Oke, jadi ada dua bentuk ini sahaja untuk kita kenal pasti nanti dalam soalan nanti akan dikeluarkan ada dua ini saja, yaitu membina ayat daripada kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif. Dan yang kedua, dan kata adjektif. Oke, sebab itu pada petang hari ini sesuatu yang mungkin susah, istilah-istilah tertentu yang mesti kamu kena tahu.
kata kerja nih. Oke? Oke. Maksud kata kerja. Oke, kata kerja buatan atau keadaan melakukan sesuatu. Oke, jadi asal saja dia merujuk kepada perbuatan itu merupakan merujuk kepada kata kerja. Makan, minum, berlari, itu semuanya adalah kata kerja. Oke, boleh paham maksud kata kerja kan? Untuk pelajar mendengar rendah. Mendengar rendah respon dulu ya. Fazwan baru masuk. Mendengar rendah, ada mendengar rendah yang masuk tadi, cikgu nampak. Oke, boleh. Oke, ada dua jenis kata kerja. Oke, yang pertama, kata kerja tak transitif. Oke, semua tulis di dalam message kata kerja tak transitif sekarang. Tulis dalam message. Jangan tulis nota, sebab cikgu akan kongsikan di grup juga slide ini. Jadi jangan, tidak perlu kongsi nota ya. Tidak perlu tulis nota. Cikgu akan kongsikan di grup juga slide ini. Jadi lebih fokus di sini saja supaya mata kamu tertumpu kepada yang cikgu kongsikan. Semua tulis kata kerja tak transitif. Oke, satu. Baru seorang. Mana yang lain? Baru seorang. Tulis dalam message sekarang. Kata kerja tak transitif. Hello. Mana yang lain? Baru seorang. Oke, dua. Tiga. Empat, lima. Oke, oke, oke. Dan seterusnya. Oke. Kata kerja transitif. Jenis kata kerja yang pertama. Dan yang kedua, yang kedua adalah kata kerja transitif. Sekarang tulis pula di ruangan message kata kerja transitif. Oke, tulis di ruangan message sekarang kata kerja transitif. Come on, come on. Oke, oke, bagus. Cikgu mau lagi, lebih ramai. Jangan tulis dalam message. Oke, lagi. Wanur Syahira. Apa lagi? Tulis lagi. Hello. Hello, hello. Mana lagi? Kata kerja transitif. Baru beberapa orang juga nampak tadi. Hello. Hello, hello, hello. Oh, 30 orang nih di dalam Google Meet sekarang. Cikgu ulang. Tulis di bahagian ruangan message kamu kata kerja transitif. Oh, tidak sudah. Cikgu mau dua lagi respon sebelum cikgu teruskan. Cepat. Type saja. Kata kerja transitif. Oke, sudah. Oke. Oke, sekarang kita pergi kepada kata kerja tak transitif. Oke. Oke, kamu nampak nih pemandangan kan? Kamu nampak nih pemandangan? Oke, tujuan cikgu bagi pemandangan ini supaya kita menyadari bahwa walaupun kita dalam PDPR, kita mesti juga ambil waktu untuk keluar ke rumah sebentar. Jangan jumpa kawan, sebab situasi sekarang ini sangat parah di kawasan Tongod. Jadi pergi ke halaman rumah saja, tengok pemandangan hijau. Jadi bila kamu nampak nih gambar nih, perasaan kamu tenang atau tidak? Tenang atau tidak, kelas? Ini cikgu mau dengar suara kamu. Tenang atau tidak? Bila kamu nampak pemandangan seperti ini.
Cikgu Juari. Sengaja kan nih, tidak bunyi apa-apa. Cikgu Juari. Halo, Cikgu Juari. Memang kan tidak ada bunyi-bunyi. Ya, hilang, tidak. Tidaklah dari mula, tapi staf yang tanya-tanya pelajar tuh suruh respon tentang pemandangan tuh hilang sudah. Kita keluar kok rasanya tadi ya. Oh, dia memang terkeluar lah. Dia memang terkeluar. Oke, kejap ya. Inilah cabaran kita nih, para pelajar. Sangat mencabar. Ya. You look concerned, katanya. Oke. Saya sudah masuk sekarang. Lagi ya. Oke. Oke, sudah nampak paparan. Oke. Kerja transitif. Singkatannya adalah kata kerja tak transitif. Kata kerja yang boleh berdiri sendiri dan tidak memerlukan objek. Oke, kata kerja tak transitif boleh berdiri sendiri. Objek bagi istilah bahasa Melayu bukan sesuatu benda ya, tapi objek dalam istilah bahasa Melayu merujuk kata nama. Tulis di dalam ruangan ialah kata nama. Sekarang. Tulis dalam ruangan message. Objek ialah kata nama. Sekarang juga kelas. Cikgu tunggu respon sekarang. Oke. Oke, bagus. Oke, bagus. Objek akan hadir selepas kata kerja. Oke. Dan kata kerja tak transitif ini terdiri daripada dua, yaitu yang pertama tanpa pelengkap, yang kedua tanpa berpelengkap. Jadi pelengkap juga istilah bahasa Melayu merujuk kata nama, kata adjektif atau frasa sendi nama. Objek yang tadi itu hanyalah merujuk kata nama, objek akan hadir selepas kata kerja. Tapi kalau pelengkap itu merujuk kata nama, kata adjektif atau frasa sendi nama. Ada perbezaan ya? Ada beza. Ada perbezaan tuh. Oke. Ini boleh paham? Paham kelas? Tulis paham kalau paham ya. Jangan jangan gunakan audio lah sebab akan terkeluar cikgu punya slide nanti. Paham? Setakat ini paham kelas?
Kata kerja tak transitif terbahagi kepada dua, yaitu tanpa pelengkap dan berpelengkap. Okey. Terima kasih atas respon. Okey. Kita akan pergi kepada kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Nampak Gunung Kinabalu? Siapa yang rindu Gunung Kinabalu? Angkat tangan dulu. Tekan sesuatu simbol tangan di sana. Ramai yang tidak turun tidak naik keke sudah, tidak naik sudah, sebab kamu naik bukit mah. Oke, pemandangan yang indah. Cikgu sarankan dalam kesibukan PDPR, ambil juga masa untuk kamu keluar sekeliling rumah kamu, pergilah ke kebun, tapi elakkan perkara-perkara yang melanggar SOP ya. Okey, kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Okey, contoh ayat. Ingat tadi ya? Pelengkap maksudnya yang terdiri daripada kata nama, kata adjektif, dan juga frasa sandi nama yang akan hadir selepasnya. Jadi contoh di suka menyanyi. Kata menyanyi merupakan kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Kerana ayat tersebut boleh berdiri sendiri tanpa sebarang pelengkap. Maksudnya kalau dalam komen cikgu dalam karangan, terutama bagi pelajar-pelajar cikgu, ayat gramatis. Terdapat juga ayat yang tidak gramatis. Sebab kadang-kadang kamu tidak letakkan pada selepas kata kerja tersebut pelengkap. Tapi untuk situasi KKTTTP ini, bagi perkataan menyanyi, kata kerja menyanyi itu merupakan kata kerja tak transitif tanpa pelengkap, kena boleh berdiri sendiri. Maksudnya kamu boleh faham, kalaupun tidak ada perkataan selepas perkataan menyanyi itu, kamu boleh faham. Kamu boleh faham maksud tersebut dan ayat itu masih boleh diterima sebagai ayat gramatis. Boleh faham setakat ini kelas? Saya faham kalau faham. Saya tidak faham kalau tidak paham. Supaya cikgu boleh jelaskan dengan lebih khusus lagi. Okey, Nurul Jana faham. Okey. Okey. Okey, seterusnya contoh ayat lain. Farah tidur. Dua perkataan sahaja. Tetapi masih lagi dikategorikan sebagai ayat yang gramatis. Okey, Farah tidur. Tidur itu merupakan kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Kerana boleh ayat itu boleh diterima walaupun tidak ada sebarang pelengkap yang berada selepas kata kerja tersebut. Okey. Ini merupakan KKTTTP. Okey. Seterusnya adalah padi sedang menguning. Yang mana satu kata kerja tak transitif tanpa pelengkap kelas? Type sekarang di message. Cikgu mau tengok jawaban. Yang mana satu kata kerja tak transitif tanpa pelengkap di sana? Type di message sekarang. Yang mana satu kata kerja tak transitif tanpa pelengkap? Okey, menguning. Sharon, ada lagi jawaban lain? Baru seorang. Mana jawaban lain? Padi sedang menguning. Yang mana satu respon? Jonathan. Okey. Masih ramai lagi yang masuk ya. Tahniah. Okey. Semua pandai-pandai itu merupakan kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Kerana walaupun tidak ada pelengkap di belakangnya yang terdiri daripada kata nama, kata adjektif dan gramatis. Okey. Jadi ini merupakan KKTTTP. Type dalam message sekarang KKTTTP. Sekarang type dalam message. Ruangan message.
K, T, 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 P. Sekarang, cikgu mau tengok. Oke, Ermo, Jonathan, Venor, Tazwan, mana lagi? Andreas, mana lagi? Oke, Muhammad Dennis. Oke, bagus. Terima kasih respon. Oke, contoh ayat lain lagi. Sazwan. Nah, cikgu ambil nama si Sazwan sebab lama sudah tidak jumpa. Yang mana terdapat dalam ayat tersebut? Oke. Yang mana satu? Kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Tulis dalam Max. Sudah ada jawaban? Yang lain? Sharon, Hermione, Yen, mana lagi? Oke, tersenyum. Oke, cikgu tersenyum sebab ramai yang lagi respon. Terima kasih ya. Oke, Sazwan tersenyum. Ini juga mematis. Diterima sebagai uh, um, ayat yang lengkap. Walaupun tidak ada pelengkap yang PPP. Oke, seterusnya. Oke. Sekejap ya. Dapat dia masuk cas nih. Kejap. Sorry, ada gangguan sedikit. Oh, rupanya tidak terpasang ya. Oke. Yang tadi bahas setakat ini boleh ya. Cikgu terpaksa sesuaikan untuk semua tingkatan. Sebab tingkatan 1, 2, 3 pun ada di sini. Jadi cikgu sesuaikan aras penerangan cikgu. Boleh paham? Sebelum kita pergi kepada topik yang seterusnya. Belum tukar lagi ya. Kenapa belum bertukar tuh? Kejap ya, lah. Keluar sudah cikgu punya. Hello. Yang laptop satu terkeluar sudah. You lost your network connection sudah. Tunggu ya. Inilah cabaran kita di kelas. Terpaksa kita menunggu line. Yes, selalunya kuat di sini, tapi sudah 2-3 hari tidak kuat. Langsung tidak ada line. Jadi inilah jadinya nih. Oke. Siap ya. Masih menunggu lagi. Kita coba yang ini pula. Harap-harap boleh. Untuk sesi seterusnya mungkin kita boleh persilakanlah nanti rekan-rekan adik-adik pelajar muslim untuk membacakan doa. Rasanya nanti sebelum kita mulakan kita punya sesi untuk pusingan yang keduanya lah. Masih lagi belum boleh. Siap ya. Kita keluar
keluar lagi. Masa menunggu dulu nih kelas. Satu tidak boleh. Oke. Opo kita coba yang Opo pula. Masih belum boleh ya. Wow. Parah juga nih. Oke, kita masuk sekali lagi. Hmm. Cara kuat sobat pelajar jaga kesehatan. Untuk tingkatan 5, tingkatan 4, tapi rasanya tingkatan 5 aja kok yang balik ke sekolah nanti. Pastikan dalam keadaan yang sehat, jangan ada yang sakit. Karena jaga kesehatan semua, penting kesehatan. Siapa yang ada nampak Safika punya video? Oke, ada sudah. Ada nggak? Ada nggak yang nampak Safika punya video? Bisa angkat tangan, Pak? Bisa. Ada? Yang nampak Safika punya video tuh? Boleh respon? Oh, oke. Ada juga. Tapi kan tidak ada 3 4 ya, tapi dia berusaha untuk kejar dia punya silibus semua. Oke, masih menunggu. Merajuk sudah nih sistem. Oke, belum boleh buka. Hmm. Belum ada. Mana nih ya? Oke, ada sudah. Kita tunggu dulu ya. Ibu sudah semangat nih menyampaikan nih. Oke, sudah ada. Oke. Rasanya tak keluar lagi. Coba. Entire screen, then
Oke. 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 Oke, cikgu tidak pasang mic, ha? Oke, tulis dalam ruangan message KKTTP. Cikgu menunggu kamu punya message ya. Tulis dalam KKTTP, oke. Mana lagi yang lain? Roster pun ada juga. Terima kasih roster hadir. Mana lagi yang lain? Tulis dalam message KKTTP. Oke, bagus. Benor. Rickly pun ada. Yen. Oke, bagus. Oke. Kata kerja tak transitif berpelengkap, contohnya di sini, dia membaca buku. Jadi seringkali cikgu jumpa dalam karangan, memang kamu ada masalah dalam membina ayat yang mempunyai kata kerja tak transitif berpelengkap. Memang ada masalah. Hampir 10 tahun cikgu di Tongod memang ada masalah. Sebab itu kita kena kembali kepada asas, kita kena tahu bagaimana penggunaan kata kerja transitif berpelengkap ini supaya kamu semasa membuat karangan khususnya, sebab kita tidak lari daripada menggunakan kata kerja tak transitif berpelengkap ini dalam karangan. Jadi mesti juga kamu kena tahu. Oke, kata membaca merupakan kata kerja tak transitif berpelengkap karena ayat tersebut tidak boleh berdiri sendiri tanpa sebarang objek. Ingat, ha? Objek ialah kata nama. Tulis di ruangan message. Objek ialah kata nama. Sekarang. Objek ialah kata nama. Oke. Jadi kalau kamu jumpa objek, dalam istilah bahasa Melayu bukan benda, bukan sesuatu yang boleh dipegang. Tetapi objek dalam istilah bahasa Melayu adalah benda atau kata nama. Maafkan cikgu. Kata nama. Lebih kepada kata nama. Oke. Buku yang terdapat selepas daripada kata kerja tak transitif berpelengkap bagi nama. Jadi kalau kamu hanya menulis dia membaca, ayat kamu salah. Dan seringkali pelajar membuat kesilapan dalam karangan. Cikgu jumpa di kelas depan, kelas pertengahan, kelas ujung, apalagi memang ada masalah dalam membina ayat yang mengandungi kata kerja tak transitif berpelengkap. Jadi kena hati-hati. Jadi kamu kena tahu hari ini, kalau kamu jumpa kata kerja tak transitif berpelengkap seperti ini, pastikan ada objeknya di belakang. Ya, kalau kamu tidak letak, memang ayat kamu itu tidak gramatis lah. Oke.
Contoh yang lain bagi kata kerja transitif tak transitif berpelengkap adalah air sungai itu mengalir deras. Yang mana satu KKTTP, class type dalam message saja. Lalu, yang mana satu? Tulis, yang mana satu perkataan? Sungai. Nah, masih mencoba, mengalir. Mengalir, deras, deras lagi ada lagi ya. Siapa? Mencoba, bagus mencoba. Ada lagi? Jawaban lain. Mengalir. Oke. Tanya kepada yang menjawab betul, yang salah itu apa? Inilah proses pembelajaran. Jadi jangan kamu malu pula dengan jawaban kamu ya. Lepas ini mencoba lagi. Air sungai itu mengalir deras. Jadi, air sungai itu mengalir itu merupakan kata kerja tak transitif tanpa pelengkap. Mengalir. Jadi kalau kamu nampak imbuhan itu memang itulah tuh. Kalau ada kamu nampak imbuhan itulah itu. Ya. Dan kalau kamu nampak selepas kata kerja tersebut merupakan kata nama atau kata adjektif atau prasa sandi nama, itu merupakan kata kerja tak transitif berpelengkap. Oke, seterusnya deras. Deras ini kata apa, kelas? Ada 3 tadi itu kan, pelengkap tadi itu yang kita belajar tadi itu. Pelengkap itu terdiri daripada kata apa? Pertama, type dalam message ya. Pelengkap terdiri daripada apa? Tulis type 3 pun boleh juga. Halo. Nah, cikgu tunggu jawaban kamu nih. Pelengkap yang tadi itu terdiri daripada apa? Kata oke. Kata kerja. Oke. Kata kerja kita sekarang mengalir. Tanya mencoba. Pelengkap terdiri daripada kata apa? Kata sendi nama, bagus. Frasa sendi nama ya, pembetulan. Kata nama, kata adjektif, dan sendi nama. Bagus. Siapa yang tadi itu juga tidak perasan pula? Siapa yang tadi itu ya? Sazwan. Oke, kata nama, kata adjektif, dan frasa sendi nama. Jadi deras ini merupakan kata nama kah? Kata adjektif atau frasa sendi nama, Lekas? Halo. Deras. Kamu sudah belajar nih? Kata adjektif, terima kasih Sazwan. Jadi inilah perkataan ataupun contoh perkataan kata adjektif. Kalau kamu jumpa nanti di mana-mana ayat yang selepas kata kerja tersebut merupakan kata nama, kata adjektif dan prasangka nama, ini tidak lain tidak bukan itu merupakan kata kerja tak transitif berpelengkap. Oke, seterusnya dia tinggal di kampung Talibo. Angkat tangan dulu siapa di kampung Talibo nih. Ramai nih, cuma cikgu kurang pasti tadi. Kampung Talibo, angkat tangan. Tuh, geng-geng. Siapa lagi? Talibo. Oke, tidak apa. Dia tinggal di kampung Talibo. Yang mana satu kata kerja tak transitif di sana? Type dalam message. Yang mana satu? Yang mana satu? Harmoni. Yen, Andreas, bagus. Cina, bagus. Mana lagi? Oke, Jonathan, Masman, mana lagi? Oke, Masman.
Deti, bagus. Tahnya. Oke. Kata kerja tak transitif berpelengkap yang di sana adalah tinggal. Tahnya. Renor pun ada coba menjawab. Di Kampung Talibu itu dikategorikan sebagai kata atau frasa apa tuh kelas? Halo, halo. Di Kampung Talibu itu kata atau frasa apa yang tadi? Coba ingat balik kalau pelengkap nih. Di Kampung Talibu itu frasa apa tuh? Type dalam message. Halo, halo. Frasa sendi nama, bagus. Di itu merupakan kata sendi nama. Jadi kalau digabungkan dengan Kampung Talibu itu merupakan kata nama. Sebab itu dia menyendi. Menyendi maksudnya berada di depan kata nama tersebut. Jadi di Kampung Talibu itu merupakan frasa nama. Jadi sekali lagi cikgu jelaskan, kalau kamu jumpa kata kerja dan tiba-tiba selepas kata kerja tersebut ada kata nama, lepas itu kata adjektif, lepas itu mungkin ada frasa seni nama, itu tidak lain tidak bukan, itu merupakan kata kerja tak transitif berlengkap. Boleh paham, Mas? Angkat tangan. Angkat tangan dulu. Oke. Mary Vanessa pun ada. Yen yang sudah angkat tangan. Hermione sudah angkat tangan. Dan 3 orang lagi. Oke, boleh kita teruskan? Boleh kan? Boleh? Kalau ada pertanyaan, boleh tanya ya. Cikgu boleh nampak message kamu juga. Tanya kalau kurang paham. Ataupun cikgu cepat. Tapi memang cikgu terpaksa cepat untuk menyelamatkan kamu punya data. Kasihan kamu nih. Cikgu paham sangat nih kalau pelajar. Memang sayang juga data. Tapi daripada kamu main game, bagus kamu ikut program ilmu begini kan. Oke, yang seterusnya. Lukanya beransur baik. Yang mana satu kata kerjanya di sana kelas? Tulis dalam message. Beransur. Hermione. Yen. Andreas, Mary Vanessa. Pila pun ada. Next, terima kasih. Jovial Vet pun ada juga. Lia kah? Iya. Oke. Tanya, Deti pun bagi respon. Lukanya beransur baik. Beransur itu merupakan kata kerja tak transitif berpelengkap. Jika ada persoalan, yang baik ini kata apa kelas? Baik itu kata apa? Adjektif. Oke, bagus. Kata adjektif. Sekali lagi cukup bagi penjelasan. Kalau kamu nampak perkataan ataupun kata kerja seperti ini dan di belakangnya ataupun selepas kata kerja tersebut adanya kata nama, lepas itu kata kerja tak transitif berpelengkap respon. Oke, Aizul ada nggak sini? Cikgu pinjam namamu ya, Aizul. Rendo, Cikgu ambil nama di kelas Cikgu sebab ini saja yang Cikgu kenal. Aizul berbantalkan lengan. Oke, yang mana satu kata kerja tak transitif berpelengkap? Type dalam message. Berbantalkan. Oke, bagus. Tanya. Jadi lengan kepada kata apa? Kata nama. Mary Vanessa, tanya. Yang lain ada jawaban? Jonathan, kata nama. Bagus. Jadi lengan itu adalah pelengkap sebab dia merupakan kata nama. Sekali lagi cikgu ulang, kalau kamu nampak kata kerja seperti ini dan di belakangnya ada kata nama atau
kata adjektif atau frasa seni nama tidak lain tidak bukan kata kerja tersebut itu merupakan kata kerja tak transitif berpelengkap. Oke? Udah paham kan? Oke. Ada persoalan setakat ini. Sebelum kita pergi kepada topik yang seterusnya. Nampak sudah gambar. Ini bukan banjir, ini kawasan kampung. Yang Cikgu pun tidak tahu. Cantik pemandangan di sini kelas? Angkat tangan. Cantik pemandangan. Oke. Cantik pemandangan tuh. Walaupun airnya keruh. Oke, Nurujana. Cantik. Walaupun keruh, tapi banyak kan kali sana tuh. Oke, kata kerja transitif. Yang tadi tuh itu merupakan kata kerja tak transitif. Ada dua sahaja jenis kata kerja, yaitu kata kerja tak transitif dan juga kata kerja transitif. Kata kerja tak transitif terbagi kepada dua, yaitu berpelengkap dan tanpa pelengkap. Berpelengkap dan tanpa pelengkap. Jadi maksudnya kalau berpelengkap, dia memerlukan kata adjektif atau memerlukan kata seni nama supaya ayat itu menjadi ayat gramatis. Oke, sekarang kata kerja transitif. Nah, ini ada efek sedikit cikgu letak. Tidak mesti. Tulis di basis, mesti. Tulis di bagian message mesti. Oke. Diikuti oleh objek. Sekarang tulis objek. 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 Yang terdiri daripada kata nama. Sekarang tulis kata nama. Kata nama. Sekarang tulis kata nama. Ada 3 nih yang mesti kamu kena ingat. Elisha baru masuk. Kata nama. Jadi, kata kerja yang mesti diikuti. Mesti, wajib, perlu, patut. Dia tidak boleh kalau tidak ada objek. Dia tidak boleh kalau tidak ada kata nama selepasnya. Mesti ada. Oke? Diikuti oleh objek yang terdiri daripada kata nama untuk melengkapkan maksudnya. Oke? KKT. Sekarang tulis singkatannya KKT. Tulis di ruangan message. Singkatan bagi kata kerja transitif ialah KKT. Oke, bagus Max. Nornajiana, juga perusahaan tadi. Williams. Oke, terima kasih. KKT tidak dapat, ini macam badan dan nyawa nih. Jadi, mesti ada objek selepas kata kerja transitif. Oke, mari kita tengok. Kata kerja transitif. Angeli, cikgu pinjam lagi kamu punya nama untuk kelas 5 SUSM. Angeli menyapu sampah. Yang mana satu kata kerja di sana? Kelas. Tulis. Oke, menyapu. Bagus. Menyapu. Wow. Tenor. Vila. Jebel. Maaf kalau cikgu salah sebut. Cusal Piana. Haslina. Betul. Rosta. Terima kasih Rosta. Jawaban William. Oke. Kata kerja transitif di sana ialah menyapu. Manakala sampah itu kata apa? Sampah itu apa? Kata objek pada nama. Bagus. Mary Vanessa. Menyapu itu merupakan KKT dan sampah itu merupakan objek yang merupakan kata nama. Mesti ada. Dia tidak boleh Pranjeli menyapu. Tidak boleh. Ayat itu menjadi ayat yang tidak gramatis. Oke.
Oke, kita akan masuk sedikit bagaimana proses transformasi. Cikgu saja sebab ini Cikgu rasa tidak ada susahnya sedikit. Cikgu akan tunjukkan macam mana proses transformasi berlaku. Contoh yang memperjuangkan kemerdekaan. Transitif di sana ada memperjuangkan. Oke, para tokoh nampak. Tulis nampak kalau nampak. Nampak tiga warna. Oke, tiga warna. Biru, hijau, dan coklat. Oke. Bagaimana proses transformasi? Sebab kata kerja transitif nih kelas, dia dia lebih kepada perubahan kepada ayat aktif, ayat pasif. Jadi kalau kamu merujuk kepada ayat aktif, ayat pasif, dia lebih kepada merujuk kata kerja transitif. Jadi kalau kamu tidak dapat menguasai ke bahagian kata kerja transitif, susah untuk kamu menjawab di bahagian kata ayat pasif dan ayat aktif. Oke? Okay? Dan mari kita lihat. Nampak nomor 1? Nampak? Oke. Kita ada nomor 2. Lepas itu kita ada nomor 3. Sekali lagi kita ulang. Mesti kamu kena kuasai sebab untuk mengetahui ayat itu sama ada aktif ataupun pasif. Dan selalunya kata kerja transitif mengandungi ayat aktif. Tulis bersama-sama dengan cikgu ayat aktif. Ayat aktif tulis di message. Keluar sudah. Oke, keluar sudah. Keluar sudah. Tidak ada paparan sudah di sana. Coba. Coba. Oke. Tidak ada paparan sudah tadi. Pasal masuk balik nih lah. Tunggu dulu ya. Inilah cabaran kita nih. Getting ready. Oke, baru mau masuk. Oke. Off dulu nih. Join now. Oke, baru dapat masuk balik. Dan layout dan fungsikan. Coba ya. Waktu masuk balik share tadi. Oke, baru ada. Tunggu paparan lagi. Oke, sudah ada di laptop yang satu sudah ada. Oke, sudah ada. Nah, sekali lagi kita ulang.
Terima kasih. Ingat kan sudah on tadi. Ya Allah. Tapi syukurlah ada respon kamu. Kalau tidak ada, no. Oke, kejauh ya. Kemana sudah itu? Oke. Aku tidak on mic. Oke, dengar sudah? Dengar sudah? Dengar. Oke, dengar. Oke, sekali lagi. Untuk kata kerja transitif, ini lebih berkaitan kepada ayat aktif dan ayat pasif. Tapi kalau kata kerja transitif, itu lebih berkaitan kepada berpelengkap tanpa pelengkap. Tapi kalau kata kerja transitif, lebih berkaitan kepada ayat aktif, ayat pasif. Tulis di ruangan chat, di message kamu, KKT, dalam kurungan, ayat aktif dan ayat pasif. Sekali lagi, KKT dalam kurungan ayat aktif, ayat pasif. Tulis di ruangan message kamu sekarang. Sama ada kamu dapat tangkap yang Cigo maksudkan ataupun tidak. Oke, bagus. Oke, KKT ayat aktif, ayat pasif. Oke. Terima kasih respon. Next. Dan kawan-kawan Lasman. Oke. Jadi untuk ayat yang Cigo paparkan sekarang itu merupakan ayat aktif. Ayat aktif karena apa? Karena kata kerja mendahului kata nama. Jadi sekarang Cikgu mau kamu tulis di ruangan message ayat aktif dalam kurungan, tulis dalam ruangan message ayat aktif dalam kurungan kata kerja mendahului kata nama. Ayat aktif kata kerja mendahului kata nama. Oke, bagus. Seren, Andreas, Mirbanisa, oke. Oke, yang mana satu kata kerja transitif di sana? Memperjuangkan. Itu merupakan kata kerja transitif. Kata namanya mana? Kemerdekaan negara. Jadi, ayat ini merupakan ayat aktif karena kata kerjanya mendahului kata nama. Prinsipnya senang saja. Oke. Kita balik kepada tadi. Ada 3 warna di sana. Biru, hijau, dan coklat. Biru kita labelkan sebagai nomor 1. Hijau kita labelkan sebagai nomor 2. Dan yang coklat itu kita labelkan sebagai nomor 3. Jadi memperjuangkan dalam nomor 2 itu merupakan kata kerja transitif. Dan kemerdekaan itu merupakan frasa nama ataupun kata nama yang tergantung dalam frasa nama tersebut. Oke? Jadi itu merupakan kata nama ataupun frasa nama. Para tokoh negara pun kita abaikan dulu sebab itu lebih kepada frasa nanti, kajian terhadap frasa. Sekarang kita lebih kepada kajian terhadap kata ataupun dipanggil sebagai morfologi. Kalau kajian terhadap ayat nanti, itu nanti kita masuk dalam sintaksis nanti, tapi belum lagi. Kita masuk dalam morfologi sekarang. Jadi kita perhatikan saja untuk kata kerja transitif memperjuangkan dan kemerdekaan negara 2 dan 3. Bagaimana proses transformasi berlaku? Oke, nampak anak panah? Nampakkah anak panahnya? Nampak tak? Oke, nampak.
Oke, yang kedua. Nampak? Oke, yang kedua. Dan yang ketiga. Bersilang. Tengok kedudukannya. Sebab sekarang ini, ayat ini merupakan ayat aktif. Sekarang kita akan tukar dia kepada ayat pasif. Oke. Sekali lagi, ayat ini merupakan ayat aktif. Karena kata kerja yang mendahului kata nama. Sekarang ini kita tukar dia kepada ayat pasif. Dan kita sudah labelkan dia kepada nomor 1, nomor 2, nomor 3. Ada anak panah di sana. Cikgu rasa semua nampak. Oke. Nomor 1 akan berada di ujung. Apabila kita tukar ayat ini menjadi ayat pasif. Selepas itu, nomor 2 masih sama. Tidak ada perubahan, tetapi sifatnya akan berubah nanti. Dan yang ketiga akan berubah di kedudukan yang pertama. Tidak ada perubahan sifat, tetapi ada perubahan dari segi tempat. Jadi kalau kamu nampak di sana kelas, kalau susunan 1, 2, 3 untuk ayat aktif, apa? 3, 2, 1. Setakat ini paham kelas sebelum cikgu bagi tengok semua? Paham? Tulis dalam ruangan message paham. Kalau tidak paham, bagi emoji yang tidak paham. Oke, paham. Oke, bagus. Oke, kita tengok dia. Coklat sudah berada di depan. Betul atau tidak? Kemerdekaan negara. Dia berubah tempat, tetapi tidak berubah sifat. Nomor 3 akan berubah pergi ke hadapan, tetapi tidak berubah sifat. Sifat maksudnya di sini tidak ada penambahan dari segi imbuhan, perkataan, ataupun sebagainya. Dia tetap, dia tidak ada perubahan. Dan yang kedua, tidak ada perubahan tempat. Kekal berada di sana, tetapi ada perubahan sifat. Yaitu apa yang diubah dari segi imbuhannya. Kalau dalam ayat aktif tadi itu memperjuangkan, tetapi apabila diubah sifat, ditukar kepada ayat proses ayat pasifnya akan menjadi diperjuangkan oleh. Boleh paham setakat ini? Boleh? Type dalam message kalau paham. Oke, boleh. Oke, dan yang pertama itu akan berubah di kedudukan yang ketiga, tetapi sifatnya tidak ada perubahan. Tidak ada penambahan imbuhan berlaku, cuma hanya berlaku perubahan tempat. Jadi kalau kita nampak, oke, kalau cikgu boleh sentuh di sini, oke, yang ini tadi ini merupakan ayat aktif. Ini merupakan ayat aktif. Dan apabila berlaku transformasi menjadikan ayat itu menjadi ayat pasif, akan berlaku seperti ini, yang mana kedudukan dan sifat bagi perkataan tertentu akan berubah. Mana sudah cukup. Sifat tetapi berubah tempat, kedudukannya berubah. Yang kedua ini tidak berubah tempat, tetapi berubah sifat dari segi imbuhannya. Dan yang pertama tadi tidak ada perubahan dari segi sifatnya, tetapi berubah dari segi tempat. Boleh paham setakat ini kelas? Saya paham kalau paham. Oke, paham. Oke, dikit lagi nih. Oke, cikgu itu semua sudah paham perubahan kedudukan. Cuma akan yang akan membingungkan pelajar nanti kalau ada unsur keterangan. Unsur keterangan ini apa? Dia berlaku apabila terdapat kata keterangan selepas gabungan daripada dua subjek dan predikat nih. Maksud cikgu ini merupakan subjek dan predikat. Tetapi apabila keterangan berlaku, yang ini merupakan unsur keterangan sebelum tahun keramat 1957.
Oke, ini merupakan unsur keterangan. Jadi bagaimana kita ubah ayat aktif ini menjadi kepada ayat pasif sekiranya ada unsur keterangan. Unsur keterangan selalunya akan berada di depan ataupun di belakang subjek dan predikat tersebut. Oke? Kalau subjek predikat pun ini mesti kamu kena paham juga nih. Sebab ini kajian terhadap sintaksis sudah apa? Subjek predikat nih. Oke, kita tengok. Jika tambah satu lagi warna, yaitu warna kuning. Nampak tak? Nampak? Oke, nampak. Oke, para tokoh negara memperjuangkan. Salah ya. Bukan huruf besar ya. Huruf kecil. Para tokoh negara memperjuangkan kemerdekaan negara sebelum tahun keramat 1957. Maksudnya tahun ini merupakan tahun ke-64 kita merdeka. Jadi ayat ini lengkap. Gramatis ya gramatis. Cuma persoalan kita bagaimana kita menukar ayat aktif yang mengandungi unsur keterangan ini kepada ayat pasif. Jadi prosesnya masih sama. Kita letakkan nomor 1. Kita letakkan nomor 2. Kita letakkan nomor 3. Dan dalam case ini, dalam situasi ini, kita akan ada nomor yang keempat. Keempat itu mewakili unsur keterangan. Bagaimana proses transformasi itu berlaku? Masih sama, bentukan, kedudukan. Yang kedua, masih sama. Yang ketiga pun masih sama juga. Dan unsur keterangan akan kekal. Oke? Dan sekiranya sudah menjadi ayat, kita sudah ingin membina ayat pasif. Oke? Satu akan berubah, pergi ke kedudukan belakang, tetapi tidak berubah sifat. Berubah tempat saja. Kedua, tidak berubah tempat tapi berubah sifat. Dan yang ketiga, tidak berubah sifat tapi berubah tempat. Dan yang keempat ini akan kekal. Apa yang berada di dalam ayat aktif juga dikekalkan dalam ayat pasif. Oke, jadi akan jadi seperti ini. Kemerdekaan negara diperjuangkan oleh para tokoh negara sebelum tahun keramat 1950. 7. Boleh paham kelas? Boleh paham? Respon dulu. Paham ke tidak? Boleh. Oke, senang. Kalau ada gambaran macam ini, memang senang. Oke, jadi ini satu puisi, ya. Satu berubah tempat, tidak berubah sifat. Dua berubah sifat, tidak berubah tempat. Tiga berubah, oke, ulang lagi ya. Satu berubah tempat, tidak berubah sifat. Dua berubah sifat, yang ini tidak berubah tempat, sama saja dia punya kedudukannya. Tiga berubah tempat, tidak berubah sifat. Dan yang keempat, 4 dan 5, 6 dan 7 tidak berubah tempat dan sifat. Maksudnya ialah akan ada unsur keterangan yang lebih banyak selepas gabungan subjek dan predikat itu nanti. Sebab itu untuk 4, 5, 6, dan 7 itu semuanya berkaitan dengan unsur keterangan. Kalau menjadi ayat mazmuk itu lain lagi. Tapi itu cerita dalam sintaksis. Oke, boleh tangkap ke yang ini nanti Cikgu bagi nih. Satu berubah tempat, tidak berubah sifat. Satu berubah sifat, tidak berubah tempat. 3 berubah tempat, tidak berubah sifat. 4 dan 5, 6 dan 7 tidak berubah tempat dan sifat. Boleh
Rasa-rasa boleh hafal kan kelas? Boleh. Cikgu akan bagi slide nanti. Rasa-rasanya boleh hafal lah. Halo? Halo, halo? Boleh paham? Saya paham kalau paham. Saya boleh hafal kalau boleh. Boleh, boleh. Oke. Oke. Jadi cikgu mau petang-petang ini sambil kamu kopi-kopi di rumah, cikgu akan menyanyikan satu lagu tentang transformasi kata kerja transitif daripada ayat aktif ke ayat pasif. Dengar saja. Kalau sumbang, jangan kamu ketawa ya. Satu berubah tempat, tidak berubah sifat, tidak berubah tempat. Tiga berubah tempat, tidak berubah sifat. 4 dan 5, 6 dan 7, tidak berubah tempat sifat. Wah, dapatkah kelas? Dapatkah? Kalau tidak dapat, cikgu nyanyi sekali lagi. Oh, cikgu nyanyi sekali lagi ya. Satu berubah tempat, wah, tidak berubah sifat. Dua berubah sifat, tidak berubah tempat. Tiga berubah tempat, tidak berubah sifat. 4 dan 5, 6 dan 7, tidak berubah tempat sifat. Dapatkah? Cikgu ada rekod nih, jadi cikgu akan post nanti supaya kamu dapat lagi ulang kaji nanti. Jadi jangan risau, kalau kamu tidak dapat tangkap suara ombas cikgu pun tidak apa, akan cikgu post nanti ya. Oke, boleh kita teruskan? Katakan, boleh kita teruskan? Ini sekejap lagi mau habis sudah nih. Boleh? Oke, boleh. Oke, kata kerja transitif, KKT. Oke. Aktif, saya membeli buku itu. Oke, pasifnya buku itu saya beli. Oke. Tapi ada kemuskilan di sini apabila ada contoh ayat lagi, emak membeli buku itu dibeli oleh emak. Tengok kedudukannya ya, kelas. Kata nama nih. Ini kata nama. Dan di sini tidak ada yang macam nih, dibeli oleh, tidak ada. Sebab kenapa tidak ada? Sebab semua yang menggunakan kata nama ganti diri yang pertama perlu mengalami proses ayat pasifnya seperti ini. Jadi kamu tidak boleh guna buku itu dibeli oleh saya, tidak boleh. Sebab untuk kata nama, kata ganti nama diri yang pertama, proses untuk menjadikannya pasif adalah seperti ini. Kamu kena tulis kata nama dulu, barulah kata kerja. Tapi kalau kata ganti nama yang ketiga, itu dibeli oleh emak. Tapi kalau saya, aku, beta, tidak boleh. Jadi mesti kena begini juga. Seringkali juga nampak kesalahan pelajar dalam menggunakan proses transformasi seperti inilah. Seringkali lemah di bagian itu. Jadi bentuk KKT terbitannya adalah man. Oke. Dan aktifnya, contoh lain, aktif ayah hendak memperbesar rumah. Jadi salah kalau kamu tulis ayah hendak memperbesarkan rumah. Salah. Jadi ada dua saja. Ataupun yang paling baik kamu gunakan adalah memperbesar. Kamu tidak boleh menggunakan memperbesarkan rumah, tidak boleh ya, memperbesar ataupun membesarkan rumah, bolehlah. Oke. Pasifnya di sana adalah rumah hendak diperbesar oleh ayah. Sepertinya di sini ada nokta. Maafkan cikgu. Jadi setiap kali kamu kena buat ayat, pastikan ada nokta. Supaya itu digelar sebagai ayat. Kalau tidak ada nokta, itu bukan dikategorikan sebagai ayat, ya. Dan bentuk kata terbitannya adalah memper. Oke, seterusnya contoh lain.
ayat aktif. Akan ada latihan lepas nih kelas, tujui cadangan itu. Jadi ingat, kata tunjuk itu, dia mesti dibawa bersama pergi depan. Dibawa bersama pergi ke depan, supaya ayat pasifnya cadangan itu dipersetujui oleh semua orang. Nokta. Jadi bentuk kata kerja transitif terbitannya adalah memperi. Seterusnya, ibu sedang menjahit baju kurung di ruang tamu. Di ruang tamu ini merupakan unsur keterangan. Ya. Oke, baju kurung ini baju kurung ditukar pergi sini. Sedang dijahit. Pastikan yang ini perlu ditulis bersama-sama. Ya, sedang dijahit oleh ibu di ruang tamu. Bukan nokta. Salah lagi, minta maaf ya. Ini kata bantu. Sedang nih kata bantu aspek. Kata bantu aspek. Tidak boleh dipisahkan. Jadi ada dua. Kata tunjuk, kata bantu, jangan kamu pisahkan. Kata tunjuk, jangan kamu pisahkan dengan kata kerja. Tidak boleh pisahkan. Jadi tengok, kedudukannya masih sama. Kedudukan masih sama ya. Begitu juga dengan yang ini tadi. Kedudukan masih sama. Jangan kamu pisahkan. Oke? Oke. Ini contoh kata kerja transitif terbitan. Awalan Adi bersenam di taman rekreasi. Awalan bayi itu menangis dengan kuat. Awalan dia termenung. Awalan borang itu disita. Dan seterusnya awalan atlet itu memperoleh mata yang tinggi. Awalan bakatnya perlu dipertajam. Oke. Harap cikgu tidak salah typing error. Kalau ada typing error, nanti cikgu betulkan sama saya, cikgu bagi semuanya cikgu edarkan nota nanti lah. Cikgu harap cikgu tidak tersalah typing error. Ya. Oke. Dan seterusnya akhiran sila masukkan. Jadi kalau ada akhiran bagi kata kerja ini, pastikan K itu ditulis 2 kali. Dan akhiran I, layari laman W yang tertera. Oke, kalau ada typing error nanti cikgu akan perbetulkan sebelum cikgu edarkan kepada kamu lah. Oke. Oke, ini contoh-contoh yang lain. Bagi kamu baca dulu. Juga rasa di bahan ini ada typing error nih. Nanti cikgu betulkan dulu sebelum cikgu bagi pos kamu lah. Oke. Cikgu harap kamu tidak nampak jawaban tadi ya. Oke. Coba kamu tulis di dalam ruangan message. Apakah ayat pasif bagi Nora mendeklamasikan sebuah sejak berjudul Semangat Patriotisme dengan Penuh Bergaya. Coba kamu tulis dia punya ayat pasif, kelas. Cikgu akan screenshot. Siapa-siapa yang memberikan jawaban terlebih dahulu akan ada ganjaran. Kredit telepon rasanya juga akan bagi. Coba kamu pasifkan ayat ini. Oke, yang ini. Dengarkah yang ini? Yang ini
Ini sekarang nih ayat aktif nih. Ini sekarang ayat aktif. Pasif kan dia? Yang menggunakan proses transformasi tadi itu. Nanti message saja kalau tidak jelas ya. Mau hilang-hilang lain sudah sini. Ada yang mau coba? Oke, tiada. Ataupun nanti cikgu bagi di grup nanti ya, boleh? Untuk kelas tingkatan 5, cikgu akan post di grup tingkatan 5. Nanti untuk yang kelas tingkatan 3 dan sebagainya, nanti guru mata pelajaran akan post nanti. Boleh kan? Boleh? Takut pula data kamu habis nih. Jadi PR lagi besok kan? Oke. Oke. Ada 3 soalan saja sebenarnya, nanti cikgu akan post di sana nanti. Itu sahaja daripada cikgu. Sekian, terima kasih semua atas tumpuan dan kerjasama yang kamu berikan. Cikgu harap serba sedikit. Sekali lagi cikgu telah coba untuk selaraskan bagaimana untuk boleh diserap, boleh dipahami oleh segenap tingkatan. Jadi cikgu berusaha. Untuk yang lain itu mungkin yang tingkatan 4, tingkatan 5 mungkin boleh kamu ulang kaji bagi mungkin pengetahuan yang baru bagi kamu. Ada beberapa yang cikgu sampai cikgu betulkan nanti cikgu post nanti ya. Oke, itu saja daripada cikgu. Mungkin perlu juga ambil kehadiran sebab diminta menulis kehadiran. Tanya kepada semua yang telah mengikuti PDPR secara online hari ini. Ini lebih kepada kelas tambahan sebenarnya, Pak. Hanya semua, saya persilakan Cikgu Asnita, kalau ada apa-apa Cikgu Asnita. Tidak apa-apa juga Cikgu Juari, tahniah Cikgu Juari, terima kasih banyak-banyak ilmu yang sangat bermanfaat hari ini. Terima kasih Cikgu Juari. Kita buka mic. Cikgu Azrina. Tadi Cikgu atas ilmu yang diberikan sangat bermanfaat. Semoga semua dapat ilmu yang dan amalkanlah. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Oke, terima kasih sekali lagi saya ucapkan pada Cikgu Azrina dan Cikgu Hasnita. Rekan-rekan guru juga mana tahu ada yang masuk sini tapi saya tidak perasan. Semua pelajar tingkatan 5, tingkatan 4, tingkatan 3, ramai juga yang masuk, tingkatan 2, tingkatan 1 saya kurang pasti, tapi rasanya ada juga sebab mungkin adik-beradik kamu juga. Tanya, nanti kita akan ada siri yang kedua lagi, pusingan kedua, jaga kesehatan. Sekarang ini pun case COVID semakin meningkat dan diharapkan kita menjaga kesehatan kita dan menjaga semangat kita untuk terus belajar. Oke, itu sahaja daripada Cikgu. Sekian, terima kasih. Sehingga kita berjumpa lagi pada waktu, pada tarikh, pada hari yang akan ditetapkan nanti. Terima kasih semua ya. Terima kasih semua. Terima kasih, terima kasih. Kalau ada kekurangan daripada Cikgu tadi, minta maaf. Minta maaf tentang slide. Mungkin ada yang kurang paham terlalu laju, minta maaf juga. Terima kasih semua. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih Cikgu Juari.
Terima kasih juga Sinta. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih semua. Wah, ramai juga kita ya. Tahnya. Bye. Harmoni. Hermione ke apa? Sama-sama Frikli. Terima kasih semuanya. Ya, Yen. Bye-bye.